Iranor decóttar sintar hóbor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Breaking news, aijja 17 tarík Jun 2025. Iranor President Masoud de Iranor Supreme Zimmadar Alire kún gorí zaibolla buli Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor hottún húciyari goijjé ar becá-becí planning lottí híyan zana giyé. Héndilla Israelor torfóttun Iranor Supreme Zimmadar Alire kún gorí zaibo hoddé mamela híyanore héndilla US President Donald Trumpor torfóttun Israelor hókumotore hosúrbon diyé ar híbare kún no goríbolla buli mana goijjé dé híyan zana giyé. Héndilla Iranor rajdán Tehranor modé héndilla becá-becí manúic ókkol asé dé hítarare zoldi lori zaibolla buli héndilla US President Donald Trumpor torfóttun húciyari diyé dé híyanor fúañtine héndilla Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttu yó Iranor decóitta ókkolore héndilla zan basi fare dé híyan zagar modé lori zaibolla hókum goijjé. Ehónor thaimor modé héndilla Iranor torfóttun honó nuclear hátiyar nái buli hoiyóne héndilla Donald Trumpor torfóttu yó elan goijjé dé híyanor fúañtine. Ehónor thaimor modé Iranor decóitta lakkán becá-becí sintar hóbor ar becá-becí duar zorurot. Héndilla UN Security Councilor modé yó héndilla Iranor de Israelor bútore soledde loraire bon goríbolla de héndilla G7or de háñttan dec loi mocuwara gorí zaibo buli yó Donald Trumpor torfóttun elan goijjé. Ar sárer torfóttun héndilla bútijja Donald Trumpe Israelor bolder héndilla Tehran hoddé cóor yíanore hótom gorí zaibolla toiyarit loiyé dé híyan zana giyé. Iranor President Masoudor torfóttun héndilla Israel loi mumikká lorai dhon no goríbolla buli Irane kucíc goríle yó héndilla Israelor torfóttun Iranor uore hámla gorí zadde óile héndilla lagatar fúañ loiyóne hámla gorí Israelor torfóttun mumikká Iranor uore hámla goríbolla kucíc gorér dé híinore yó Iranor torfóttun mukabela goríbo buli yó hoiyé. Héndilla duniyar decór bútore nuclear atom hátiyar tákodde hálot loiyóne héndilla fura Middle East de becá-becí dec ókkolólla perecani hálotor modé mukabela gorí za foribó buli yó zilla international torfóttun ehón becá-becí perecani gorédde héçe bútore Iran de Israelor lorai zoldi bon no gorédde óile fura duniyar modé becá-becí perecani asór forit fare buli yó héndilla nuclear zimmadar zibá IAEA, International Atomic Energy Agency Director Mister Grossi torfóttun perecanir sáñte elan goijjé. Yián óiye dé Israel Iran report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re zelottún eri dibar dorhas. Myanmar NUG, CRPH, NUCC de hátiyar dóijjore dhai de dazonor uore foijjonto dhai héndilla federal democracy de federal parliamentor zimmadar miliyóna Daw Aung San Suu Kyi r kessú din baade híba 80 bosór foijjonto boc furai aibó dé híyanor fúañtiyóre ehónor thaimor modé híbar gar biyaramor hálot becá-becí hóraf ói aiyér dé híyanor fúañtiyóre NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí híbar sáñti manúic ókkol asé dé híinore zelor siyasi manúic ókkolore zoldi eri dibálla de héndilla dazonor uore foijjonto federal democracy r parliamentor daittor hottún miliyóna Daw Aung San Suu Kyi re eri dibálla buli lagatar modé kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañtiyóre Bormar bútore federal democracy boni aibálla de decóitta ókkolore cánti faibálla buli héndilla CRPH de oinno aró dhai ókkole mili kucíc gorí zaibo ar Daw Aung San Suu Kyi re zoldi eri no dedde óile mumikká becá-becí perecanir sáñte military ttu mukabela gorí za foribó buli hoiyé. Héndilla 2021 or modé military ye adamabazi gorí, coup gorí, héndilla bekanuni decóitta ókkolore bon gorí rakí kún gora, mara dóra, ziyól mara, héndilla becá-becí zulum ókkol gorí aiyé dé híinore yó zoldi bon goríbolla dorhas goijjé. Yián óiye dé Myanmar NLD report. Myanmar Arakan State ottún genocide de kotole am zulum háiyena Bangladecor de héndilla atarafot decót foóñsai de e Rohingya ókkolore kún gora, mara dóra, zulum gora híinore bon goríbolla de héndilla Rohingya ókkolore wafes théli no dibolla buli HRW Human Rights Deputy Director Mrs Meenakshi torfóttun héndilla atarafot decór de Bangladecor hókumotore aros goijjé. Rohingya ókkolore modot goríbolla de héndilla Rohingya ókkol becá-becí sintat de perecani hálotor modé mukabela gorá foredde e Rohingya sáitor torfóttun abas tulíbolla de Rohingyar uore óiye de zulumor uore bisarore faibolla de Rohingya ókkolore zoldi basai loibolla de héndilla atarafot decót asé de manúic ókkolore yó dorhas goijjé. Héndilla atarafor hókumotor hottún Rohingya ókkolore basai loibolla de Rohingya hoó de íba duniyar bútore becá-becí zulum háiya koum buli yó HRW Human Rights Watch or director or hottún perecanir sáñte elan goijjé. Yián óiye dé HRW report. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya onora bekkúnore. Arkan Times Media hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya onora bekkúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.